Easy NG Media Group. What's up, baba? Vala unkety zay tovla zala. Totsy miboaka zala. Matomboaka misy antony iva yave. Ole na telefôna tsisy fagnambola misy fankatia miady bluetooth. Sidika tsika olombelogno aza satro atava yave. Hanjotaka olo mila mitsotaka. Hanjotaka mitsakajatika tsotaka. Hanjotaka olo mila mitsotaka. Hanjotaka tsy fadiantsika mitsaka tsotaka. Hanjotaka olo mila mitsotaka. Hanjotaka mitsakajatika tsotaka. Hanjotaka olo mila mitsotaka. Hanjotaka tsy fadiantsika mitsaka tsotaka. Sakafon-jazakely ake fa misy masonela la tô fa misy ologno mizazy hoe tsy areva iavy fagnahitagna sakafon-jazakely fa lalabe zala mbo magneva lelakely azy magalosina gagno hoe salentigny izy ko mitagna zy etsy baba ea hanjotaka olo mila mitsotaka. Hanjotaka mitsakajatika tsotaka. Hanjotaka olo mila mitsotaka. Hanjotaka tsy fadiantsika mitsaka tsotaka. Hanjotaka olo mila mitsotaka. Hanjotaka mitsakajatika tsotaka. Hanjotaka olo mila mitsotaka. Hanjotaka tsy fadiantsika mitsaka tsotaka. Wava yava matotry io ay zato mivola agnatony asa lazena mitapy aminao zalahe fatanignesy raha volagniky mangala stylo fa lelakely aza la tsy mahity numéro va yave anako angala zany baka fa mandroaty edy tô izy taboribory telo efatra dimy taboribory efatra telo valo